Premiadu Nobel da Paz, José Manuel Ramos Horta, asina karta aseitasaun kandidatura Prezidente da Repúblika, períodu 2022 to'o 2027, husi partidu CNRT, hodi kompete iha eleisaun prezidensiál tinan 2022. Karta aseitasaun ne'e asina iha ámbitu Konferénsia Nasionál Partidu CNRT, domingu, loron 23 fulan Janeiru tinan 2022, iha salaun Oka Osindu, Dili. Hafoin asina, entrega dokumentus ne'e ba membru Komisaun Polítika Nasionál Tomás Cabral, Prezidente Partidu CNRT, Kay Rala Xanana Gusmão, informa, iha karta aseitasaun ne'e Ramos Horta konkorda delegasaun husi Partidu CNRT. Tomás Cabral, ne'ebé lidera ekipa susesu, sei aprezenta prosesu hotu ba Tribunál Rekursu. Eleisaun ba Prezidente da Repúblika. Deklara tan katak ho kompromisu de onra katak la abranjidu, katak la iha saida de'it maka provoka nia inelejibilidade, katak bele nia, katak nia labele sai eleitu. Normalmente, baibain ne'e, iha kazu tribunál, iha ne'ebé nia labele. Ou la'ós sidadaun Timor, ou levanta, mas nia ho kompromisu ne'e, ha'u la iha buat ida ne'ebé impede ha'u atu bá sai eleitu. No konkorda ho delegasaun ba reprezentante de kandidatura ba Tomás do Rosário Cabral, moris iha Laclo, dia 27 de julho de 1905. Hã? Cinco. Entretantu, José Manuel Ramos Horta prontu simu konfiansa husi partidu CNRT no povu oan tomak nu'udar kandidatu ba Prezidente da Repúblika, períodu 2022 to'o 2027. Líder istóriku ne'e mós agradese no fó obrigadu ba partidu CNRT, Kay Rala Xanana Gusmão, no konferensista sira ne'ebé fó konfiansa atu sai kandidatu Prezidente Repúblika, períodu 2022 to'o 2027. Nia promete sei koopera di'ak ho Xanana Gusmão, ne'ebé hanesan mós mentór, ne'ebé iha karizmátiku no besik liu povu. Ezemplu reál mak durante pandemia Covid-19 iha tinan rua nia laran, hamutuk ho Xanana Gusmão vizita kuaze munisípiu hotu, fó apoiu umanitária ba munisípiu sira. Prezensa hosi lideransa nasionál. Dala ruma povu la husu buat ida, ita hakarak lai líder nia prezensa. Ita akompaña, akompaña i haree maun-boot nia atividade, maun nia ekipa CNRT nia atividade. Organizadu di'ak katak la politiza, ha'u rona maun-boot nia diskursu la bele, nia hatete, ami Vitória ne'e apoiu, atu barak, apoiu de'it ba ferik, katuas sira, aleijadu sira, dala ruma joven sira. I momentu ne'e ha'u hanoin embaixada ruma ka ajuda, maibé afinál, Timor-Leste de'it mak ajuda. Setór privadu timorense, mak 2020, 2021, apoia 100% atividade umanitária ne'ebé. Antes ne'e, Prezidente da Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo dekreta ona kalendáriu eleisaun prezidensiál ne'ebé fó sai iha loron 19 fulan Marsu tinan 2022. Konferénsia Nasionál Partidu CNRT ne'e partisipa husi ema 1.600 resin, mai husi delegadu sira husi munisípiu 12 no Rejiaun Administrativu Espesiál Oekusi Ambeno, RAEOA, ho nia estrutura reprezenta partidu polítika, fundadór FALINTIL Rogério Tiago Lobato, kuadrus militantes partidu CNRT no konvidadu sira. Reportajen Dirce da Cruz, Televizaun Timor Post.